listom žut, prekrio je stare ceste šumski cvut. Vjetar grane niše, nježno ko u snu, blagi mir je šumu obuzeo svu. Šta onda ide? Nestale su ptice, daleko na jug, otišle sa sunce, puće njihov dug. Pjesme više nema, svuda vlada muk, samo žuto lišće, tužno pada s ruta. Sad ide mali patak. Ide mali patak na daleki put. Repić mu je kratak, kruže njegov žut. Kao vojnik stupa, tra-ta-ra-ta-ta. Ide da se kupa, kaže kva, kva, kva. Ide sa šest. I onda pjevat jednu pjesmu. Idemo, bebo, pjevamo, ide maca oko tebe. Ide maca oko tebe, pazi da te ne ogrebe. Čuvaj mio rep, nemoj biti slijep. Ako budeš slijep, otpašće ti rep.